kumakan senmaw ye ko minnu bɛ adamaden dusukun seniya wallahi hali ni juguya b'i dusukun na hali ni i dusukun yɛrɛ tɛ adamadenw ka kayira fɛ hali ni e dusukun yɛrɛ bɛ diɲɛ le kan hali ni shetana le bɛ e kɔ shetana le kɛlen bɛ k'e dusukun min na mais kumakanw bɛ kumakanw na a bɛ ne ni e dusukun libéré ka bɔ nin baara bɛɛ la ka fɔ nin ma a duwawu dɔ ye mun ye allahumma ati nufusana taqwaha wa hudaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha allahumma anti ala ati nufusana taqwaha ala amile ala ta'ala dali ala nyasaranya min benime an dusukuma ala nyasaranya min kain an dusukuma yo sama kana an dusukuma. C'est comme le cœur a besoin de ça, le cœur a besoin de cette piété là, la piété qui va avec ton cœur, subhanallah. Abi dusukun encadré kanya ki dusukun la sutara kanya ka ambale kanya amma kubu ala nyasaranya lila allahumma anti ala ati nufusana taqwaha ala nabile ala ta'ala dali ne dusukun e ala ta'ala ba don katmene yere kame ala mi dali ala nyasaranya mi mene dusukun la wasa kan dusukun entretenir kanya kan dusukun bla ala nyasaranya barala ala mi dali yo o ala nyasaranya sama kan dusukuma wazakkiha ala yeba fana kan dusukun seniya wazakkiha ala ni kojugu ye toroya ye soro miriya jugu min bam dusukuna ala nyefe yen dusukun seniya kabola wazakkiha ala tumado keleyani hasiriyani besenkoni yami minan dusukuna nyefe yen dusukun seniya kaboni bema ni kayra ke mma nyoyi ni place du maminuma ala mi dali yene dusukun seniya kaboni jugu ya kelengeli nambela wazakkiha anta khayru man zakkaha ala e alaw taala le ye dusukun la seniya ni mansa son heremay ni ele alaw taala ye dusukun kisi ka a seniya wallahi seniya ni to odeko anta waliyuha wa mawlaha ala an yɛrɛ dusukun ne dusukun ka kotigi n'a ka ko ɲɛmɔgɔya bɛ e alaw taala le bolo e ala le guide ye ne dusukun ka ko bɛɛ la. Nous avons besoin de cette invocation pour purifier ton cœur, pour purifier mon cœur, parce que lorsque le cœur est propre, alhamdulillah, et ka atu be di alaw taala. اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أمك لا كان ندوا ودوا على كراي راي من كفو أك الصحابة صلى الله عليه وسلم كبن سكوما يا مقلب القلوب ما سامي مد سكون يلما يا مقلب القلوب dusukun be tieni sla do kan masami me dusukun sama ka boni tieni sla kan ka bla kanda sla kan ya muqallibal qulub masami me dusukun yelama thabbit qalbi ala ne dusukun sabati thabbit qalbi ne dusukun bamba ala dinika ikadina barawla kerabe ni duwa di domi sahaba yo yara kuma nyininga olu nyene ka foko ala kera sikani me limaniya min mola o dusukun keni me ka ala taminke olu nyena ka fo tumado olu bena silamaya ye ka toile o ko ala kerama ya rasulullah e ko duwoni ko an ya ke tumado isikani me an ka limaniya la ala kera ko ma sallallahu alaihi wasallam sikani taw ka limaniya la dusukun ye fenye dusukun me ala taala bolo kunande wonela aba yelema ka bla yoro la yoro min ka dia au kana au ka limaniya nin ta ka fo ka bele ni de bi kalimanya fanga kabo London nato abe klela de bi eye sla jugu kan London nato yelemani mena de yelemani masade ala taala ni yefe ala yi sabati ki ibamba ki isabati ikalimanya kan ki sabati ka dina kan duwa unin kakan ka kenni e fana dala duwa we ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya muqallibal qulub ثبت قلبي على دينك أما على تعالى الدلي مسامي مد سكون سبتي كان سكون سبتي سلميا كيكون ما كان على تعالى على موكلا الحمد لله رب العالمين أما على تعالى فوق أكون مالو ند سكون بانا ديالا نوعي وفنان تو مسألة نوعي كود سكون كاسيني نني أو مسامي أن لا كفو كان سكون بك ميريا كلنا نيا مكافو كم مكما ولا ما ميلا ما مي مكما نمي ملا منينك amma yara ka fo ko dusukun ni kadi nyoy ni dusukun fana bana diala nyoy o te wolo foyla o be wole kanuni la
maa minnu ye ɲɔgɔn kanu ala kosɔn o fana ye tɔgɔmasiri ɲumanba ye ko dusukun ye ɲɔgɔn kanu Alahu Taala kosɔn o kanu ne fanga ka bon Alahu Taala yɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ ni kanu kan an bɛ Alahu Taala dali masa min ye an kɛ farikolo kelen ye ka an kɛ silamɛ ye ka an kɛ baden kelen ye k'an dusukun fana bɛɛ kɛ kelen Alahu Taala ka diina nin yɛrɛ baara la an bɛ Alahu Taala dali ka an la ka fɔ arijinɛ kɔnɔ ni Alahu Taala ka diɲɛ ala m'o kɛ